Yafikanso tu nthawi imene timakupatsirani programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Mpulogalamu iyi mlendo wanga ndi Innocent Mphongolo. Kwambiri tiunikiratu mpikisano wa TNM Super League. Taona matimu a FCB Nyasa Big Bullets, Mighty Wanderers ndi Silver Strikers akupambana masolo awo. Ndipo mpikisano wa NBS Bank National Division League wafika pa chindende kumene ku timu ya Red Lions komanso Baka City akusendera pafupi kulowa mu TNM Super League. Ndipo Football Association of Malawi FAM yati matimu atatu amene amalize mu mpikisano umenewo alowe mu Super League. Tiunikiranso mpikisano ja wampira wa miyendo watsikana mu National Bank of Malawi Women's Premiership. Wakhala mpira wa netball wayamba mu mzinda wa Lilongwe. Ndi ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Monga ndinakambira kumayambira program ine ya Sports Arena kuti atijoine Innocent ndina sports basi usapathawa ya ndakatichira kunena kuti no ndina sports inuyo basi ndisimatero basi mampachocho pang'ono kenako ife tikatenga kaofu musabwerano pano unono Commenta. pano pakana komentari ya muzala kuitsa kwambiri ya muzala kuitsa kwambiri pano panena kukwasira malo iya basi atengera alright ino tikoti no unaindi weekend yabwino more especially anthu sports for activities anali kwambiri weekend wachitika zinthu zambiri chachikulu so ndi kuyamba kuja kwa African Netball Cup uzwa dziko la Malawi likuchitisa mpikisano umene wa netball ku Griffin Saenda Sports Complex. Mpikisano uyayi maiko a South Africa, Uganda ndamene akuti kuti ndamene angapereke pressure kwambiri ku Malawi Queens. Komanso kunali TNM Super League. Taona Bullets, Wanderers achita bwino mipikisano maliga ang'onoang'onowa pachati National Division League imene ndi step imodzi lwa mwachani mu Super League. Kunalinso mpira wa miyendo watsikana National Bank Silver Strikers ladies yathamanga kuoneka kuti atsikana Silver Strikers sakulola koma tiyambe motani kapena mwana tournament yaikulu ya African Netball Cup mwana kungodusa apo apo tapana kasi ma games na masoda usiku ena nditu apitirira lachiwiri kumene Malawi Queens umwe ndi South Africa ndikoti imene ikhala kwambiri mpira wovuta kwambiri umene ungakhale umenewo. Mpira umene ndovuta kwambiri chifukwa South Africa apita ku World Cup Uganda so chimodzimodzi ife ayi komano Malawi ndi South Africa I think mwina tikamakamba za ma heavyweights mu Africa ndi matimu awiri amene Malawi ndi South Africa. Of course Uganda yabwera kumati sokoneza kwambiri nayo so tikasokulira inangovumbuluka from nowhere inavumbuluka from nowhere. I think anapanga investment yabwino amadziwa chimene amafuna pakadali pano ndi imodzi mwa matimu amene timawapatsa ulemu. So Malawi ndi South Africa ali mu group imodzi pamenepo pakuoneka kuti ulipo pamenepa mpira uchema kwambiri. Last time South Africa inazasewera ku mpikisano ngati omweyo kuno ku Malawi inagonja pa Plantair Center then padakali makumbukira pazati tikapita kaonera timatawa kuchino kupita kaonera asera amenewo. So mpira amene unaoneka kuti unali mpira wokoma kwambiri. Malawi inatenga home ground advantage ndi kuchita bwino kwambiri koma most of the times tikapita kasewera ndi South Africa malo osiyanasiyana maiko osiyanasiyana even kwawo komweko timaoneka kuti timavutikana nayo kwambiri. Ndiye ndimafotokoza kuti anzathu omwe nakupanga plan kapena kupanga prepare team yonena kuti aitenge ku World Cup. Ifeyo tilibe pressure imeneyo kwambiri. Ife tikusewera kuti tikupanga focus kwambiri pa mpikisano umenewo komanso tili ndi ma games next year amene tikupanga participate. So ndimaona ngati kuti ifeyo padakali pano tili ngati paize tili kanthawi pang'ono kwambiri chimene amalawi atayembekezere kwambiri ndichonena kuti tione kuti kodi timu yathu ndiyotani. Mwina tikhoza kuona kuti ananga tikusewera pakhomo bwanji titafikapo pakuti mwina titatenga championship ya chikhochi that would be a plus komano ine niona ngati chachikulu tiyang'ane komanso unaona ngati mpikisano kwambiri ukhala wa South Africa ndi Uganda. Yes, South Africa ndi Uganda pamenepo ndiye pali mpikisano kwambiri. Ifeyo pakati pa netball yathu inakhala ngati tinatsetsereka kwambiri. Ndiye pano tione kuti kodi mene kwabwera amphunzitsi watsopano Peace Chawenga
ndikatswiri kudziwa pressure imene imakhalapo waswera ndi South Africa kambirimbiri wapitapo ma tournament akuluakulu ambirimbiri akudziwa pressure yake imakhala yotani komano ngati ineyo personally interest yanga ikhala kuti tione kuti osewera akupanga cope up bwanji ndi pa level imeneyo because pakadali pano mu kampu mwathu mukumalo wa osewera atsopano amene apita kumene tamba kubweretsa atsopano kodi generation imeneyoyo ipanga understand bwanji pressure imene imakhalapo tikamasewera ndi matimu ka South Africa, Uganda komanso tournament of that level. So focus yaikulu ndikuona ngati ikhale kumene koko tione mwina sitingayembekezere kuti shooter watsopano amene wamutenga afike pamwayi kumwenda kapena pa Joyce Mvula zimene sitingayembekezere ngati wasewera walowa watsopano tione kuti kodi amene yudi akupanga zinthu moyenerera amene yuyu next year adzakhala kuti tikumudalira kwambiri. Ineyo personally zimene ndingayang'ane kwambiri ndi zimenezo ndisapereke pressure yonena kuti chikho chikhale konkuno because tikusewera kunoko ndikatero ndikuona ngati mwina tipereka tikhale expectation yosayenera kwambiri komanso tipereka pressure kwa atsikana. Alright. Tidasuntha kuona tsopano mpikisano wa ligi mwina bwanji tene Super League tikatenga ndi zotsatira za weekend imene mwina titangoona zotsatira zimene ndithu zachitika kumathero a Sabata imene mu mpikisano wa TNM Super League fa Bullets inali ndi game ndi Karonga United inapambana 2-0. Tinaona la Mulungu timu ya Mighty Wanderers ikugonjetsa Ekaya 1-0. Tinaona Silver Strikers nayonso ipita bwino pa masewero ake 6-0. Statement yakuti nawonso a Silver Strikers afunitsitsa atatenga chiti kubatatiye titaona game ya Karonga tiyambe ndi ya Saturday ya Bullets ndi Karonga United ku Karonga Stadium. Game imeneyi inali game imene mwina think program imwe timanena kuti timu ya Karonga ndi timu imene iyoyo ikukhala ngati kuti ili assured kuti ili mu top 8 imene isola mu top 8. So sindimayiona ikukhala game yovuta kwambiri chifukwa kuti Karongayo ilibepo china chilichonse chimene imapanga fight for iyoyo panopa I think yafika pa position chonena kuti ifeyo zathu zili bwinobwino siti kukhala ndi pressure iliyonse. Timu imene ili ndi pressure timu ya Bullets because Bullets ndi Wanderers akufanana ma points kwa Bullets kumatsogola kumbali ya zigoli ndi Bullets ndi imene imafunitsitsa chipambano kuyerekeza ndi timu imene ya Karonga. Pa Karonga Stadium Bullets imavutika kwambiri and mwina anthu ena samayipatsa mpata kuti ikhoza kachita bwino koma yachita bwino 2-0. I think winning in style 2-0 kusonyeza kuti ili ndi chidwi chachikulu chofuna kutenga chikho chimene cha TNM Super League. So masewera amenewo anali masewera abwino, masewera apamwamba koma timu ya Bullets yaonetsa chidwi chake chonena kuti iyo ikufunitsitsa itatenga TNM Super League. Kukawina kwa aweko ndi statement yaikulu kwambiri ikuchokeranso kogonja kwa away ku Obredimba yagonja kumeneko ndi Craig Sporting anayibandulanso 2-0 yomweyo iyo so kuko yakhangala yabweza 2-0 yomweyo. So kuchokera kogonja kwa away simaoneka ngati ka record ka kwa away sikanali kabwinobwino kwambiri particularly ku Karonga I think Bullets simachita even matimu not Bullets yoka matimu akulu yes akapita ku Karonga sizimayenda bwinobwino koma Bullets ukapambana 2-0 taona Wanderers zinali ku poto komweko yabwerako ndi 1 point zimene so chipambano chachikulu kwambiri ku timu ya Bullets. Alright. Wanderers kugonjetsa Ekaya FC 1-0. Masewera amene analiso ndi zitokotoko anthu masewera tikumbukire kuti analephereka pacha masewera anayima chifukwa cha mvula dzulo ndithu analipo pa tinene kuti la Mulungu analipo pa bwalo la Kamuzu. Anali masewera amene ndi plant atape komanso ndi matimu amene tikhoza kunena kuti kukhanga ndi amamwera chitsime chimodzi. Zochitika zopachibale timu ina imene amayang'anira ndi bambo, timu ina amene amayang'anira ndi mwana. So pamaoneka ngati chani ndi anthu mwina makhani mwana amenya ndi bambo ake kuti mwina ndewu yake sikakhala eni azikangosisitana koma tinaona kuti anali masewera amene anakhala kuti Wanderers sanayikepo mtima anakatha kuchoka akulira pabwalo la Kamuzu chifukwa kuti Ekaya inagwira up to 60 minutes koma 60 minutes ndi kumene timu ya Wanderers imapeza chipambano akapena imapeza chigoli yapambana masewera 1-0. Ndimafanira kuti Wanderers ndi Bullets panopa akufanana ma points akusiyana zigoli
timu ya Wanderers masewero ake ikuyenera zipanga zinthu ziwiri. Okay. Ionetsetse kuti ipambane masewero pamwamba kupambanapo izipambana ndi zigoli zambiri ngatibe ikufuna ikhale ndi chidwi chachikulu chonena kuti itenge TNM Super League because panopa yafika league Bullets iso mwina simalola kuti igonje. Wanderers yonso simalola kuti igonje. Tinene kuti matimu onsewa atakhala kuti asewera masewera awo otsalira osagonja zapeza kuti Bullets itenga league because of zigoli. Pakadali pano zigoli zimene akusiyana matimu amene ndi zigoli 8. So Wanderers ikamenya ndi matimu isamangokhutira kuti itachinya chigoli basi ifeyo apapa bwana tapeza 3 points tsiku lomaliza muzakhala kuti no wakuti achinye zigoli zakuti uya achinyise zigoli zakuti so ndi zinthu zona kuti aziziyang'anira zimenezo ndimaona masewero a timu ya ekhaya idatsogola 1-0 ndimaona ngati chidwi chenicheni chofuna kuonjezera zigoli panalibe anali ndi chidwi chopanga defend kwambiri koma aganizire kunena kuti pakadali pano mpikisano wafika wanati mapoints afanana zimene zikufunika kuyang'anidwa ndi zigoli izonso so mbali imeneyo anali pa pressure othakuona awatira mipata yomwe aphonya mipata aphonya yochuluka kwambiri nkhani ya pressure tinene kuti mwina kumbali ya matimu onse kumamenya magemu mosiyana zimenezo zimapereka pressure particularly pamene mwatsala ndi masiku kapena mwatsala ndi magemu owerengeka kuti ligi mmalize anzanu mukaona kuti apeza chipambano mukamakayamba iniyo masewero anzanu amene mukisana nawo adapeza kale chipambano mumakhala akupatsani pressure olo mukayambe masewero anzanu amene apeza chipambano amene mukisana nawo atagonja mumakhalanso ndi pressure kuti tipangenso kuti tiadutse first 15 minutes tikhale tachinya zigoli ziwiri zitatu in the end mumapezeka kuti mukuchulutsa pakala kwambiri so iyi likumakhala nopempho anzathu ngati Silver Strikers ali ndi masewero amodzi oti asewere nawonso ali mu contention lili kumakhala pempho kwa anzathu oyendetsa masewero amene wamuliki unena kuti bwanji muganizire matimu amene akuoneka kuti akupikisana atatu ayambe kusewera nthawi imodzi tsiku limodzi nthawi imodzi zikatero zithandiza kuti pressure imene tikukamba ichepe kapena ichoke matimu azimenya mpira wawo bwinobwino mene akhoza kusewerera koma dzulo timaona ndithu osewera Wanderers kuphonya pagolo palibepo wina aliyense uraona chigoli chimene anagolesa Promise Kamwendo pa header uone defense inarayirira kapena utaona I think positioning enough anakachinga kwambiri pa golo onse anachinga kwambiri pa golo munthu amene amenya mpira amadziwa chimene amachita amene amenya cross game iyi ikhoza kukhala game kaya yachiwiri if not yachitatu Promise Kamwendo kumwetsa zigoli pa makona kapena ma set pieces so I think ndi munthu amene wazipanga establish ngati amene akumayang'ana Wanderers kuti game ikavuta tikamenya set piece tikhoza kupeza chigoli tinaonera game ina yake pa Kamuzu Stadium pomwepo I think ya Tigers zigoli ziwiri ngati sakulakwitsa zinabweranso kupyolera kuma set piece game ya Bullets ya mpikisano wina Promise Kamwendo yemweyo anamwetsanso kuchokera pa set piece I think first round iso chigoli chimene Bullets inagonjera ndi Wanderers chinali zochokeranso kuma set piece ngati amenewo so khanga kuti Wanderers is exploring ma set pieces ikwayuza kwambiri ndi kumapeza zigoli mwina matimu ena chimenecho mwina sakuchiona koma ayambe kuchiona ili ndi ikumawina kwambiri ma set pieces yes ma set pieces particularly ma corners ndi amene akumagwiritsa ntchito kwambiri akupeza nawo zigoli masewero amene ali crucial so mwina chimenecho ndi chinthu china choti tichione tatiye titapita ku game ya Silver Strikers fa ndikuti kupambana kwa Bullets kupambana kwa Wanderers osali ndi 59 points unagamba kuti no mwina azingosiyana no zigoli zinali zodabwitsa pa game imene ukuyonayi kuti Silver Strikers kuchinya mpaka na zigoli 6 taking kuti no Songwe the Wounded Soldiers Songwe they have nothing to lose iwo anatuluka kale ndewo zomwe ita Silver yona timu ndi yophweka ayinya zigoli zambiri vudo limene linachitika ku timu ya Wanderers Songwe wina aliyense amayibowola zigoli sakhala za masewero koma masewero Wanderers ndi Songwe Wanderers inavutika kwambiri masewero ake sinapeze zigoli mene matimu ena amapezera zigoli sinakokere zigoli and mwina chinthu chimenecho anthu akuyenera achiphunzire kuti mpikisano wa ligi ndi mpikisano umene umayang'anira ma angles ambirimbiri I think league it's beyond 3 points league anthu asamanguyang'ana 3 points Silver Strikers yaona zimenezozo zomwe tikunenasi kuti pakadali pano ikutsalira ndi masewero amodzi idati asewera masewero ena acha nkuchita bwino
ikhoza kupeza kuti afika pa 56 points izisiyana mwina ama-points atatu yeah. Bullets ndi Wanderers awiri watati apunthwa iyo achita bwino akhoza kufanana zigoli zijano zizapanga count so iwowa akudziwa kufunika akomwetsa zigoli kusamwetsetsa zigoli apanga zoti masewera athu ifeyo ndi Songwe pamenepo tikokerere zigoli tipeze zigoli mpaka na 6 mpira umafunika zimenezozo particularly mpira wa muligi umafunika masamu ndiye masewero aku mathero a sabata imeneyi mmene ndimene ndithu ayendera mu mpikisano umene wa TNM Super League taona ndithu FCB Nyasa Big Place ikugonjetsa Karonga United 2-0 komanso taona timu ya Mighty Wanderers ikugonjetsa Ekaya 1-0 taona Silver Strikers ikumenya Songwe 6-0 unalinso ma games ena Kamuzu Barracks yagonjetsa Creek Sporting taonanso ndithu kuti iya masewero akhala kupitirira mkati mwa sabata imene tatangona fixture ya masewero amene akuseweredwa mkati mwa sabata imene lachitatu kuli masewero lachinayinso kuli masewero kwambiri focus ikhalano ku game ya Bullets ndi Moyale Barracks akukumana ku Mzuzu Stadium lachitatu Ekaya ikumana ndi Silver Strikers Blue Eagles ndi Kamuzu Barracks lachinayi Wanderers ndi Karonga United mwasangasanga ungapange summarize motani ndine kuti ma games amene ali Wednesday ndi ma game amene alovuta ya Moyale ndi Bullets Moyale yagonja ndi Silvo ayimenya zigoli mpaka zitatu weekend apapa ifuna kuti ikokere Moyale ili pa namba 11 ngati ndisakulapa pakati pa 10 ndi 11 mu top 8 sinalowe so nayo good masewero azifunanso kuti matimu otali mbele top 8 mwina tangona lock table yawo ya Super League kuti no mpikisano umene wa top 8 iso ukana kuti no ufikaso pa chindende wa top 8 iso ndi wina wa paderadera chifuna kuti kuli chikho chimene amasewera matimu amene akusewera ma top 8 teams amaseweraso mu mpikisano umene so timu ya Moyale ifunitsitsaso mwina nayo itasewera nawo mu top 8 ndi ndikuona ngati kuti masewero amene yagonja ndi Silvo inali woyenda apapa ikubwerera pa mudzi ndikukhulupirira kuti ikafunanso nayo ionetse kunena kuti ayi ifeyo tili ndi chidwiso nafe tifuna tisewere mu top 8 so masewera amenewa Big Bullets ikhala kuti ili koyenda kumene kawiri koyendaku kumavuta kutolera ma points munthu amene wapita chigawo chakumpoto kubwera ndi 6 points amene amakhala mamuna kawiri anthu amabwera ndi ma 4 points ndi kuti achita bwino kwambiri anthu amabwera ndi ma 1 point ena kungobweranso 0 imene so Wednesday kuli masewero otentha kwambiri onunkhira Moyale ndi Bullets komanso Ekaya ndi Silver Strikers timu ya Ekaya ndi timu yakuno ku Blantyre timu ya Silver Strikers ikuchoka ku Lilongwe kubwera kuno ku Blantyre ndi timu imene yaonetsa kuti nayonso ndi akatswiri osewera ena amene akusewera ku timu ya Silver Strikers anakhalapo ndi kambiri mwina kuti anadutsako ku Ekayako kapenanso ena ndi anachoka kuno ku Blantyre abwera kuno ndi mtima kuti nawonso afuna aonetse Ekaya they've got nothing to lose force nawonso chidwi chawo chikhayona kuti apezeke mu top 8 so nawonso ndi timu yonena kuti singangolola ikhala kuti igonja masewero atatu otsatizana ngati ingagonje masewero ndi Silver Strikers ikhala kuti agonja masewero atatu motsatizana zimene ndi investment imene ayika mmene momo I don't think ikhoza kulola kuti mpaka akwane katatu nayonso ikhoza kufuna kuti I think ikhala game yovutiraponso imene ndi game yovutirapo osati so mokayikira imene ikhala game yovutirapo Blue Eagles ndi Kamuzu Barracks ndi derby imene ku Lilongwe ndi matimu so amene amayang'anirana kuyang'anana modererana osewera ena amene ali Kamuzu Barracks anapita ku Blue Eagles ena amene ali Blue Eagles anadutsirako ku Kamuzu Barracks so ni maseweranso amene akhale amphamvu kwambiri lachinayi Mighty Wanderers ndi Karonga United Wanderers ili pa home pena Wanderers zoti kusewera pa home pena sizimaoneka kwenikweni imapezeka kuti ikupanganso mpanipani kumakhala ochemerera aganyu amapeza kuti ayibalalitsa kupeza kuti nayonso kuchita pakala koma timu ya Karonga United muchani mafotokozera ndi timu yona kuti it has nothing to lose timu imene yafika kale mu top 4 I think ikuona kuti mu top 8 iso ili bwinobwino so mwina ikhoza osabwera mwamphamvu kwambiri kapena kuti izikasewera iyoyo mopanda pressure so timu imene kwanga ikusewera mopanda pressure pena imakhala timu imene ili yabwino ifuna kuti imapanga according to their game plan pamene Wanderers ikasewera ndi pressure of course Karonga ikhoza kukhala sinabwere mwamphamvu koma Wanderers ikakhala ndi pressure potengeraso result imene itachitike ku Mzuzu pakati pa Bullets ndi Moyale so Wanderers ndikhozana ndi timu imene ikusewera under disadvantage chifukwa either result ikumapanga affect chabwino kutheka kuti enano mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television timaunikiratu mpikisano wa TNM Super League
ndeti funa tipite ku break, tikabwerako tiunikire masewero aja amu National Division League komanso masewero ampira wa miyendo koma osewera ake nkukhala atsikana. Ndeni ngokupemphani kuti mukhalebe pomwepo. Talowa gawo lachiwiri limenenso ndilomaliza la program ine ya Sports Arena ndiye amandiuza Mike kuti kangati mwathamanga kwambiri zoti akuti analysis kangati mwaimenya kwambiri takomedwa chabwino. Kuli league ya NPS National Division imene imakhala ngati benga lika Super League choncho ndi league pano patikhozana kuti league yathu yachiwiri. Okay, fine. kwina kwamati second tier ndi imene ya National Division ndi league imene yachiwiri. Kumene ku timu ya Red Lions yatsogola Red Lions, Baka City, amatimu amene andapene ndithu akuoneka kuti ayi ali pa tsogolo. Utha kuona zotsatira za kumathero a Sabata yangotai. Red Lions kugonja Sabanga All Stars 1-0, Mchinji Villa 2, Chilumba Barracks 1. Utha kuona Ndilande Stars yagonja ndi Chenteje 1-0, Mitundu Baptist 1 ndi yachinya Baka City. Kakale Baka City yagonja ndi Mitundu Baptist koma ikuona kuti yachita ndi chinsinsi cha ligi iyi. Utha kuona look table mbani ati chinsinsi cha ligi wapakhoma kumene ulazi wina basi wapakho Mitundu Baptist kamasera pakhoma si maluza china wambaya imachita ndi utha kuona top 3 yathu imene Red Lions ili ndi 43 points, Baka City 35 points, 32 points ili ndi Mitundu Baptist. Matimu awawa kuti league yatha komanso pali wa number 4 na Mitete Zita amene yonso naye angosiyana zigoli. Matimu a Mitundu Baptist na Mitete Zita ndi matimu amene akhala akutengetsana kwambiri mu league ya chigawo chapakati. Amene wawa ndi matimu amene akhala akuvutitsana. I think Greg amene ili kawinga matimu amene amalimbana nawo kwambiri anali aina sababu ana Mitete Zita ulwa mu Super League. So apapanso akhala ngati so na Mitete Zita ndi Mitundu Baptist imodzi ikhoza kupeza ndi agwira nawo. Tete kamba za Red Lions mukuona bwanji? Red Lions ilo apapa khangati zatheka. Red Lions ulendo wa mtene Super League watheka imene yapita ikawina masewero ake otsatira. Red Lions ndio ikhala kuti ili ndi 46 points. Ayipanga declare kuti ndi ma champions. Okay, for papa ndoti ngati league ni ma team 12 ndi asala ma game 19 ndio asandala kuti asala ndiye kuti ma game amene akasewera ndikupezeka kuti yapambanapo masewero amodzi ayipanga declare akukhala kuti ma champions a National Division League chifukwa matimu enawo kuoneka kuti ali kutali kwambiri kusangafikire mulingo wa ma points amene Red Lions Red Lions ingofuna win imodzi basi ingofunika win imodzi ikapeza win imodzi ndiye kuti basi imene yoyo yapanga declare kukhala ma winners. So league ikuoneka kuti nayonso inatentha because uone kusiyana timu mwina imene sinapange bwinobwino ndi Gender United koma uone kusiyana kwa points kuchoka pa timu imene ili pa number 11 kufika pa timu imene ili pa number 5 onse ali ma 20 cha kuyambira 20 27 points akusiyana ndi 7 points ndikuti amene ali kwachiwiri kwa omaliza mpaka na imene ili pa number 5 zimene zikuonetsa kuti kuti Chilumba kumwina magemo osatsalawo ikhani 29 points. Yes, atapanga survive relegation. So ndi yonena kuti kuyambira pa number 5 wina chabwino 9 koma kuyambira pa number 5 ipo ndi zotheka kunena kuti timu iliyonse akhoza kuipanga relegate chifukwa matimu atatu amene musachita bwino amene akuapanga relegate. 4 ndi matimu 4 amene adapange relegate mu National Division League kuti aloweso matimu ena 4 amzigawo ndio amenewo azikamenya kuzigawo basi. So iso ndi league imene yayamba chaka chino ndichoyamba koma yabwera ndi mphamvu kwambiri. Kuona so no organization ngende sudegawo kabwino kwambiri kufanana limodzi zimafuna kuti zikhala choncho. Komanso maligi amzigawo amachuluka zitopotopo. Akamapita kumapeto yonchi ilifali ukuwa namonesa kulibe bano sizikumveka kulibe zimene zozo ayi khangati timu yakuti yakana kuti sibwera ikutani koma this time around I think kuligi aying'ono zayenda bwino kwambiri
nozitopotopo komano nkhani ndiona kuti pali ndalama zabwino Alright. thanks to NBS. Timalize ndi women's football. Now Silver Strikers ladies akona kuti nawonso chimwe amatsogola nacho kwa basi weekend imene titangona masangasanga 2 minutes zimenezi kuti nokoli zotsatira za masewero amene asewedwa weekend imene zayenda bwanji masewero ampira wa miyendo monja mo NBM National Bank of Malawi women's utakuona ma games ambiri adali Saturday kukoma Ntobwa kumenya MK Academy 3-0 timu ija ya Mighty Wanderers Queens kumenya atsikana a Topic Academy 2-0 anyasa atsikana a Bullets kulepera ndi atsikana a MTF Lioness 1-1 taona Silver Strikers 2 Ascent 0 noti Silver yawina pa Ascent kawiri first round second round Sivo Service Women 3 Moyale 1 mwana tingona look table kuti no kuti pakadali pano pampikisano kwenda wachi utaona na yeso atsikana Silver Strikers yo andi 33 wabambuyo wake 26 ya timu ya Silver Strikers ladies yaluza modzi inagonja masewera amodzi koma kwina koseko timu iliyonse ipeza kuti imabandula osati so even draw uswa imaswa so tikamanena mwina za mpira wa fati kusewera ma game 12 ngopamba na 11 ndikuti ayi atsikana amene ndithu ali bwino kwambiri so tikamakamba za mpira wa miyendo wa azimayi I think tizikumbukira kuti kuli Longwe ndi kumene unakhankati kwambiri women's football kuyamba ina DD Sunshine kubwera so Ascent Soccer Academy kumene kuli Longwe kucha I think nayonso yathandizira kwambiri now Silver Strikers ukhoza kuona no aphunzitsi amene ali kumene kuko achina chikhosi ndi aphunzitsi amene akhala koso ku national team ya dziko linoli za women's football ali nazo so sichodabwitsa kuti zikuyenda amene zikuyendera chonchipo komanso zikupatsa chidwi kwambiri kuti so uone okay Ascent Soccer Academy inalipo kale imapanga kale zimenezozo koma matimu ngati Mighty Wanderers Queens Big Bullets I think ndi direction yabwino imene tatenga ngati dziko in terms of kuampira wa miyendo wa atsikana I think tatenga direction yabwino ndikukhulupirira kuti tikamapita zaka ziwiri zitatu zikubwerazi tikhakhazikika tikhadu kamba zinthu zina zabwino komanso ukaonera masewera ukachita mwaitenja kuonera masewera awawa matimu ambiriwa ali ndi osewera ake achisodzera kwambiri tikumaoneka tatsikana tachichepere komano andi nthawi yayitali yosewera zimene zikuonetsa kuti kutsogolo ku timu yathu ya mpira wa miyendo ya atsikana imene ikhala timu yamphamvu. Alright, nthawi yatithera ino koma ndathokoza kuti unabwera mu program ine ya Sports Arena. Ndathokoza kwambiri tena. Tikatere tafika pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndifuna ndithokoze kwambiri Innocent Mphongolo amene anandijoina program yathu ya lero. Mike Mataga amene amaongolera zonse pamakina kuti ife tioneke mene tikuonekeramo. Ine ndi Williams Gondwa ndingoti pitiriza ndikuonera kanema wa Times mwakoma nonse.